Ne, ova može, ova može. Žijem. Vidite da li je startana skripta. Utre moram jedno open fire, obavezno, brat. Pa kaj ste kako pljačkate, ovo je banka, brat. Kako misliš da li je startana skripta, ne razumijem te. Koja je skripta, brat? Tri sata i 20 minuti 10 gledača na live, pa vi ste srpski, followajte mi. Ja ću... To je to, ajde da se volimo. Ti se volimo ove vatre. Kaži ti se, koliko je sat? 3:20. Da li je startana skriptata za bankata? Šo? Skriptata za bankata, da li je startana? Pa valjda. Stani be, počekaj me, će se zaključi, ej. Čekaj. Aha, pa dobro, ajde. Dobar Pa, dan. Čaš, Angel, ja šta je bilo? Tu daješ me na priglicu. Čakaj, a brate, Pretražujem. Jao. Au jeboj. Ti kao Miran. Policajac, jesi ti bre čafka bre ili gavran, šta si? Miran. Mrš, policajac, mrš. Ja ga zastavljam. Druže! Šta radi ovaj? Pa čovjek je sam ušao ajde, jebiti. ih, molim vas. Aj, znači u glavu ih ovako tap. Hoćete, a? Ajde, iz roka ih, molim vas. Hoćete? Ajde, iz roka. Hoćete, ali nećete dobiti. Pucam taoca, a? Ajde, pucaj. Hoćete, ali nećete dobiti. Druže, da te ne stavljam tamo Ajde, iza... Tamo me stavi, ajde. Da te stavim na moj kurac, jel može? Nema sad. Slušaj ovako. Jel može? Starter pack plus da Ne, nema ne. onog Lexusa. To je to. Nema plus, ne, nema plus. Ne, ima vrat. Onda ima minus. Laksuza ima da se čuje. Evo to, Nema, evo, dođite vamo. Stoji. Nema Brat, jednog evo, Mustanga. ovako, za mene peglica. Jel hoćete da ve razbijem sa moje neprobojno vozilo Aj, peglicom? brate, pusti me stvarno, jebote. Ne može, ti si taoc. Alo. Angel, brate, aj, pusti me, jebote. Seri, molim te, ajde, čuti. Nećemo, Alo. Čuti, znaš otkad nisam pljačkao. Angel, jebote, ovako, pusti me, jebote. A pogledaj koliko nas je, jebote. A zašto da ga jebeš jebote? Starter pack plus da Brate, nema četvoro nas je, onog šta radi? Lexusa. Ali zašto da ga jebeš bre? A što danas jebeš, brat? Što da ga jebeš Aj onda brate? ideš ti po taoca sa tim Lexusom, to? Jel može? Pretražujem. Neko samo Ajde da ti ima Lexus i plus... Ima kombat pištolj. Ne smiješ da mu uzimaš, ne smiješ. Aha, okej. Jedan, slušajte ovako, Brate. starter pack plus ja Aj, sam brate, zovem vašeg pustite me, policajaca. jebote, pogled, četvoro nas je, Jel brate. hoćeš da Stavljam jebeš? krp usta. Ne, Može, stavi Beli. krp usta. Stani malo otvori bolje. Jel hoćeš da jebeš Angela? Skoči. Neću, Zašto? peder. Pa jebi ga. Diži ruke, momak. Pusti ga. Ajde, slušaj ovako. Posljednji Jusuf ti je, ajde Beli. Šta cvičiš brate? Čekaj. Angel je rekao da hoće da te jebe. Ajde, idi brate, ali važi se kao da si taoc, ajde. Tako. Ovo, ne sme da ide ovo! Ne smije da ide ovo. Angel, ostaj se, važiš kao taoc. Četvorica, brat. Mnogo si grube, mnogo si Novu grube. si glup, novu si Mnogo glup. si grube. Nije, se važi to taoc, Angel, se važi, ama. Novo si Brat, glup. trujica ne može da ne brkat, brat, ne može da ne brkat trujica, ne je fair tako. Novu si glup. Ajde, startuj. Mnogo si glup, mnogo. Za Novo si pokazao glup. da siš bank. Da si sediš sve bank. Ne. Da. Ja prvo jebek će vlezam. 3, 4. Pa, Odi me, svega, 3, 4. Ne.
Ало, бегай изпадни! Влеквай! Бичи. Я. Тут чека да се боим. 99, пеглица да ме воли. Сега ще да му направим една фото. Nećem fora, sakam da izbegame. Brate, Знаеш колко каки брати? podostanimo malce, podostanimo da oprašam nešto. Ке не те иза, немoj. Nema da ne teza, ne sme preko vozila kaj će da teza. Смей. Хубаво. Brate, izvini brate, put za Ja pravo, baču gde je? Gde je put za pravo, brate, gde je put za pravo? Sada me pusti da popravim malo. Gde je put za pravo? Prvi put mi ovako radite, ne znam. Brate, gde je put za pravo, brate? Samo pravo. Jao, ne lupaj bre, jebote. Šta radiš bre, jebote, Mustang, jebote? Jel hoćeš da ti probušim gume? Jao, vidi ga. Aj Max se Lexus da uđem. Nema prepreka, kit. Jebote, u dupe. Tu. Čega da se bojim, 99, Lexusa da me voli. Oj, mi vi kako džubi Ćao, pošipim zdravo. Zdravo, brate. sve. Jak se padna? Gdje se stana? Ćao, brate. Ne, sad ti je tu kako će zabutirati ga. Skoknimo levo ili desno skoknimo. Ne smeš zablogatirati, idiote mrtvi. Ne smiješ, mrš. Ćao, brate. Ćao. Boli vas co da. Ja. Plank za YouTube. Alo, Gdje ćeš bre? Jebote u dupe, gdje ćeš? Gdje ćeš bre tu jebote? Jeste glupi kod likulca, blate. Lesi baka Gizezna. Reši baka pras. Gle, ne može da izleza, vidi gi. Ti iska saš da moj mene na fura? Дека ti ima debeli kuli i tamo ne može da... Ajde. Saš da vidiš šta je fura? Da, man bi siguran si дека nije će pomeni me. Ќе помени ме, јас преги така му избегам. Ajde. Mrš. Ма, маркни ми главна гаража. Ево вам кару. И пичко матерни, стари наркоман. Ево ти кару. Fuck police. 13122 Murija, ua. Fansk, please, fansk. Ne sme da premena iglom, siti kikov na markeri, živi! Ne sme da premena glavna garaža? Ne sme da nakvat, da me priticvat. Ne sam fora, batule, može? Može, batule. Evo ti kalu! Mrš. Idiote mrtvi posra! Pak ja reperiram kolata, žimi se. Mrš. Aj tuka sad ti ne može. Gizezna. Jesi ako ne najda kaj sme znači s tim? Ja si seram... Kako vleze, be? Od strana. Ovo. Fuck police. Evo vam kurac.
Hvala, brate, hvala. Kako ga radite, brate, udarite me Lexusom! Ne budite... Begi, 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 begi. Begi, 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 moram da izbjegam, moram da izbjegam. Jao. Šta je ovo bilo? Kako pomeni ovo i koji beš? Vidjeli neki vampir od ovdje. Au, da li može ovdje da mi se donesi golfa? Jebete. Valet. Uzmi auto, žiti ti mene, kaži mi da kaj nekada ovdje, teka možda mi ga donesi. Kaj. Izgleda ne može, izgleda samo napad može. Evo gledam. Ja, be, kaj si se skrio, jao. Stani da ti kažem, stani, vidi vampir. Vampir, vidi vampir, brate, vidi vampir, jao. Stani da ti kažem, vidi vampira. Brate. Kako se skrije, evo tukaj. Pretražujem. Ja, ti pretražuješ. Oduzimam prljav novac. Oduzimam prljav novac, oduzimam AP pištolj. I oduzimam special karabin. Taj je bio poklon, brate, ne moraš da ga oduzmeš. Aha, dobro. Klikni go, brate, klipni go, sjetao sam se cijela pljačka. Ne mogu da ti oduzmem. Brate. Evo ga. Brate. Jel možemo mi da se dogovorimo, ja da dam tebi Ne novac, može. ti mene da pustiš, ja? Ne može, bre. Zašto, bre, brate, lijepo će si Ne. da se provedeš negdje sa ženom na Maldive, bre, brate. Zamisli tvoju decu, ti i jao, 31 veliku municiju, jao, srce me aknulo, jao. Brate, 50% para, brate, 50% para. Nema. Kako, bre, nema, bre, šta si ti, jel si ti jajčar, jel šta si, brate? Brate, Vučem. ti znaš koliko je to novac, bre, alo? Znam, bre, ne brini se ti ništa. Sad ćeš ti lepo ustaviti. Brate, samo pusti me malo, brate, samo da ti, jao, vrlo si mi stegnuo ruke, pusti me malo, jao. Nema. Pusti me i odmah vrzi me, jao, Pa što brate. pljačkaš? Polomit ćeš mi ruku, jao, brate. Čekaj, šta ti je ovo trebalo? Ajde, Brate, objasni. u ranac mi se zaglavila ruka, vidi, jao, polomit će mi ruku, brate, pusti me i odmah me Nema zavezi, veze. jao. Dovešćemo Jao, brate, bolničar, ajde. jao, brate, tužit ću te krivično, brate, jao. Ja, brate, Si molim vidio te. kako sam se sakrio, a? Brate, ja sam te video gdje si ti pominuo, ali sam mislio da je admin, bre, jalo, bre, vanzemajac. Ja, brate, please, pusti me, brate, imam Vidjeli decu, smo. imam ženu, brate, imam decu, Šta ti radi? brate, bre. Sajte, gospodine. Ajde. Izađi iz vozila da ga stavim u vozilo. Al- Sajte. Dobar dan, gospodine, tako ide. Stavljam u vozilo. Sajte. Ajde kolega na stanici, pa vi njega preuzmite. Ja, brate, treba vas goniti krivično za ovu vožnju, bre, šta ste toliko stegali? Pa nema veze. Kolega, vi ga tu preuzmite. U redu. Pozdrav. I onda ostavimo ovu sad. Kolega, pusti ga meni, kolega. Ne, ja ću. Kolega, rekao sam da ću ja. Ajde, gospodine, možete hodati do Recite, vidje. gospodine.
se zajebam. Dođi sad, evo ga. Makni se, makni se. Makni se. Beži bre. Beži jebodite. Jao, brate, živo. Policio, oprosti mi što